السلام عليكم. اليوم باش نحكي لكم على لو امبوتي في تونس. باهي، برشا ناس يقول لك صابرين خير من صافية، واحد يقول لك مروة خير من فرات، و ان توكا الاخر يقول لك هذه واخذة ميدالية ذهبية، وكل واحد شنو يقول. دونك tout simplement pour être rapide، ما فماشي ماء توتالمون خير من الاخر. دونك الماء اللي لازمنا نكونسوميوه لازمنا نوعو فيه، وما لازمناش ناخذو اون سول او. دونك انا حبيت خذيت 10 تيب ولا 10 مارك ديفيرونت، وعملت لهم ان تابلو اكسل اللي تشوفوا فيه هذايا. دونك صابرين، حياة، صافية، مليتي، تيجان، ديما، اكوالين، فرات، ديليس وكريستالين. وحبيت نركز على الكومبوزيسيون تاعهم دو بوين دو فيو مينيرو ماجور. دونك عندنا لي كاتيون اللي هما الكالسيوم، المغنيسيوم، الصوديوم، البوتاسيوم، وعندنا لي زانيون اللي هما البيكربونات، لي سولفات، لي كلورور، لي نيترات، لي فلورور. وعندنا لا كاركتيرستيك دو بي اش، دونك اللي هي كي تشوفهم الكلهم بريسك entre 7,2 et 7,7. دونك ديما au voisinage de 7 اللي هو النوتر، سي لو نوتر، له باز له اسيد. دونك 7 هي ليشيل دو ميليو تاع لاسيديتي. باهي، كي نشوفو لي مينيرو، لو توتال دي مينيرو. دونك اكثر وحده هي اكوالين à cause de la présence d'une grande quantité de sulfate فيها، دونك 752. وتشوفوا انه فما برشا اختلاف entre les eaux، كل وحده عندها الكومبوزيسيون تاعها. فما وحده فيها بوكو دو كالسيوم، وحده بوكو دو مغنيسيوم، وحده بوكو دو صوديوم. ان توكا حبيت نقول لكم بارابور البلدان اخرى، مثلا لا فرانس، لو نتاعنا ني با ريش اون مينيرو تو سامبلومون. باهي، وكما قلنا لازمنا نعودوا رواحنا انه ما نكونسوميوش نفس الماء، وبالطبيعه يفو فيغ اتونسيون للكومبوزيسيون، سبيسيالمون بور لي بيبي لي نوريسون، وبالنسبه للاشخاص اللي عندهم كيلكو بروبليم غاستريك والا انتستينو، والا عندهم دي بروبليم كاردياك، ولا هذوما الكل يفو فيغ اتونسيون للكومبوزيسيون. دونك انا حطيت على ذمتكم، تنجموا تزيدوا تقراو وتشوفوا سور جوجل. وهكا حبيت تكون بلوز اتراكتيف ليتود كومباراتيف هذيا. حبيت تكون كيف ما هكا. باغ اكزومبل حطيت السيت نتاع نستلي. donc il produit beaucoup de marques donc d'eau minérale ولا eau de source. il a fait la comparaison كل. donc حبيت juste عجبتني، حبيت نعطيكم فكرة مي حتى هكا. donc c'est une comparaison. راهي خذيت الكومبوزيسيون اكتويل، معناها شريتهم اليوم الدبابس وحطيتهم وعملت الكومباريزون تاعي. دونك حاجة أخرى حبيت نقول لكم اللي ديليس الوحيدة اللي مكتوب عليها أو دو سورس ناتوريل، الباقي الكل مكتوب عليهم أو مينيرال ناتوريل. وكي لوشت شنية الديفيرونس دونك بين أو دو سورس ناتوريل، دونك نقرأ لكم جوست الباساج. Les eaux minérales naturelles proviennent de sources souterraines, uniques, préservées de toute pollution humaine. Elles ne subissent aucun traitement de désinfection. Elles sont microbiologiquement saines et elles se caractérisent par leur pureté originelle. La qualité des eaux minérales naturelles et leur composition est garantie par leur stabilité dans le temps. Les eaux minérales naturelles sont également les seules eaux à pouvoir bénéficier de vertus favorables à la santé. Les eaux de source sont également des eaux d'origine souterraine. Elles sont potables à l'état naturel et embouteillées à la source. En revanche, à la différence des eaux minérales naturelles, les eaux de source ne sont pas tenues à une stabilité de leur composition minérale.
باهي انا شكيت في حاجه خاطر لي زو اللي ناخذ فيهم مثلا نشوفهم لي مارك الكل مش نفس الكومبوزيسيون نتاع مناول هي نتاع السنة. دونك جو بونس اللي حاطين او مينيرال جو بونس اللي فيها وعليها اموان كو نطلع غلط. باهي دونك عملت زاد سور اكسل ان جرافيك طلعوا بالطريقة هذه. دونك بتاتخ يكون عنده افونتاج. دونك نجمو نشوفو توت لي زو. دونك هنا لا كومباريزون تاعنا juste j'ai pris quelques deux petites remarques هما. دونك عندنا الناس تشكر في حياة خاطرها عندها زيرو نيترات. دونك c'est un avantage. en contrepartie حياة كيما نشوفو nombre de sels totaux est peu élevé. دونك ماهوش important في حياة. باهي دونك نخليكم vous examinez ou vous prenez le soin باش تشوفوا la composition de chaque eau. انا اللي علي عملته. دونك j'ai mis à votre disposition ce tableau. وانتم s'il y a des questions ولا كان تحبوني نجاوب على une problématique donc معليكم كان تخليوها en commentaire. Donc concernant le sodium, il est bénéfique dans l'équilibre hydroélectrolytique et la transmission de l'influx nerveux et musculaire. Mais un apport trop important peut entraîner des troubles cardiovasculaires. وقت اللي يولي l'apport أكثر من 500 ملغ par litre. احنا بالنسبة لنا لهنا الصوديوم ممكن أكثر واحد هو 92 ملغ par litre. Donc pour atteindre 500 ملغ par litre لازم disons 5 دبابز من ديليس ولا 5 litres d'hélice. Donc on est loin du chiffre de 500 mg par litre. On est loin du danger causé par le sodium. Donc leur consommation lors d'un régime hyposodé doit être proscrite. لازمهم ياكلوا بلاش ملح. دونك ما لازمهم يتفاداو les eaux اللي فيهم une quantité importante de sodium. Mais les sulfates ont un effet laxatif, معناها يمشيو الكرش. donc principalement lorsqu'ils sont associés au magnésium. وبالنسبة للي nourrissons بالنسبة للمغنيسيوم ما لازمهمش les nourrissons entre 0 et 6 mois ما لازمهمش يفوتوا 40 mg par jour. Donc ils doivent faire attention, les mamans doivent faire attention au choix de l'eau pour la préparation de leur biberon. Donc أنا زاد حبيت نشوف le fluorure. Donc juste je vous lis quelque chose. Donc en raison de sa grande réactivité, le fluor ne se présente pas à l'état élémentaire dans la nature, mais plutôt sous forme de sel que l'on regroupe sous le terme générique de fluorure. Mais la particularité des fluorures tient au fait qu'il existe pour cette substance une norme et une concentration optimale. La première sert à protéger la population contre les risques des fluorures, donc la fluorose dentaire et osseuse, 1,5 mg par litre, alors que la seconde assure une teneur en fluorure qui permet de profiter de ses effets bénéfiques. Prévention de la carie dentaire. Donc aux alentours de 0,7 mg par litre. Donc شفتوا الماء بتاع صابرين il a une quantité, il renferme une quantité importante de fluorure. Donc أنا واحد من الناس انتبهت لها و je me demande est-ce que c'est dangereux ou pas. على كل merci de m'avoir suivi في الفيديو هذه. N'hésitez pas à poser vos questions. J'espère اللي à chaque fois قاعد نقدم في الإضافة. والسلام عليكم وعلى la prochaine.